بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда баркула киназдаго тӀаде щвараб рузман къо. Аллагьас араб рузман къоялдасан гьаб рузман къоялде щвезегӀан нилъехъан ккараб мунагь-хатӀа чуриялъе сабаблъун гьабеги нилъер жакъасеб рузман. Жакъасеб нилъеца бицине бугеб тема буго ГӀумар асхӀабасдасан бицун бачӀараб хӀадис буго, салат-салам лъеяв аварагасул. Жабраил малаик асхӀабзабазде, нилъедегиха, саб умматалде дин малъизе аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачӀараб. Гьеб хӀадисги бицун, гьелда гъоркьан гьелъул бицине буго дагьаб. عن عمر رضي الله عنه, ГӀумар асхӀабасдасан бицунаб буго, قال, ГӀумар асхӀабас абулаб буго: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل. Цо къоялъ, салат-салам лъеяв аварагасда аскӀор ниж гӀодор чӀун ругеб мехалъ, цо чи вачӀайилан жедеде аскӀове, жедеде тӀаде ваккунха. شديد بياض الثياب, хъахӀаб ретӀел букӀайилан гьесда ретӀун. شديد سواد الشعر, чӀегӀераб расги букӀайилан гьесул. لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. Гьаб сафаралда вугев чиясул гӀадинаб асарги букӀинчӀила гьесул. Гьанчи цере чуяда рукӀа, варанабада рукӀа, рилълъанхъун рукӀа, рачӀинаго ракьиде хӀур жо бахун, сафаралда вугев чи лъалайилан ватӀа вахъизе. Гьединаб гӀаламатги букӀинчӀила гьесда, цӀохъа хӀабацӀцӀадаб ретӀелги, лахӀчӀегӀераб расги, цинги жидер цогӀаги масда лъазеги лъачӀилев. حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه. Гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда данд витӀун гӀодов чӀанила гьесул гьал накабазда жиндирго накабиги цузарун. ووضع كفيه على فخذيه. Цинги салат-салам лъеяв аварагасул накабазда тӀад жиндирго квералги лъунила гьес. Гьесул бохдулда тӀад квералги лъун, гьагъаб сипат-сураталда кӀусанила. وقال: يا محمد, цинги гьес абунила: Ле, МухӀаммад, أخبرني عن الإسلام, дуца жиндие бицейила исламалъул, исламалдасан бицейила. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цинги салат-салам лъеяв аварагас абунила: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Ислам бугила дуца нугӀлъи гьаби, хӀакъалдалъун лагълъи гьабизе тӀадаб щибниги жо батун гьечӀо, вати тӀадав цо Аллагь гурого, гьединго дуца нугӀлъи гьаби буго МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасул расул вугилан. وتقيم الصلاة, гьединго дуца как байги буго, وتؤتي الزكاة, цинги боцӀи-маласан закагӀат кьейги, وتصوم رمضان, Рамазан моцӀалъ кӀал кквейги, وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Нухлул рахъалъан санагӀалъи ккани, хӀежги тӀобитӀи борхи бугила. قال, гьанчи гъов вачӀарав чияс абунила: صدقت, дуца битӀараб бицанила. فتعجبنا له يسأله ويصدقه. Цинги ниж гӀажаиблъанила гъов чиясда, жинцаго суалги кьолеб бугила, жаваб гьабураб мехалъ дуца битӀараб бицанилаги абунила гъос. Гьедин гӀажаиблъи кканила жидер гъосда. قال, гьединго чияс абунила цинги له, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: فأخبرني عن الإيمان, дуца жинде иманалъул бицейила. قال, цинги салат-салам лъеяв аварагас абуна: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Иман бугила дуца Аллагьасда иман лъей, гьединго Аллагьасул малаикзабазда иман лъей, Аллагьасул тӀухьдузда иман лъей, Аллагьасул аварагзабазда иман лъей, къиямасеб къоялда иман лъейги, цинги Аллагьасул къадаралда иман лъейги. ЛъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, гьеб Аллагьасдасан бугилан абун. قال: صدقت. Гьев чияс абуна нахъеги: дуца битӀараб бицанила. قال: فأخبرني عن الإحسان. Цинги гьев чияс абуна: дуца жиндие бицейила ихӀсаналъул. قال, салат-салам лъеяв аварагас абуна: ихӀсан гьеб буго, أن تعبد الله كأنك تراه, дуца Аллагьасе лагълъи гьаби, дуда гьев Аллагь вихьулев гӀадилан. فإن لم تكن تراه, дуда гьев ТӀадегӀанав Аллагь вихьичӀониги, فإنه يراك, хӀакълъунго Аллагьасда мун вихьулила. Гьаб хӀадисалъул продолжениеги буго, нилъеца гьанибе кӀвараб бицун тела, алъул цо ахирги гъоб щиб абила. Алъул ахиралда буго цинги, гъоб салат-салам лъеяв авараг гъуцӀцӀун чӀанила, цинги гъоб шархӀ гьабулел гӀалимзабаца хъвалеб буго лъабго къоялъ кӀалъай ккечӀила гъозда гьоркьобха. Цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам ГӀумар асхӀабасдехун вуссун абунила, нужеда лъалищила гъов вачӀун вукӀарав чи. Цинги ГӀумар асхӀабас абуна, Аллагьасдаги Аллагьасул Расуласдаги цӀикӀкӀун лъалила. Цинги салат-салам лъеяв аварагас абуна, гьев вуго ЖабрагӀил малаик, нужехъе нужеда дин малъизе вачӀарав. Гьеле гьеб къагӀидаялда ЖабрагӀил малаикас вачӀун, инсанасул сипат-сураталдаги вачӀун, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде цӀехун, аварагас бицун, асхӀабзабазда рагӀун бихьун, гьеле гьедлан нилъер динул ислам малъана аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже нилъеца бицине буго гьелеб исламалъулги, иманалъулги, ихсаналъулги. Ислам буго инсанас гьаб черхалдалъун, лугбуздалъун гьарулел пишаби. Лугбуздалъун инсанас тӀоритӀулел Аллагьас тӀад лъурал тӀадкъаял. Шагьадат битӀи гӀадинаб, цинги 25-абго как бай гӀадинаб, закагӀат бахъи, кӀал кквей, цинги хӀежаби. Цинги нилъеда лъала нилъер диналъул исламалда ункъо мазгьаб буго нилъер: имам Абу ХӀанифал, имам Маликил, имам АхӀмадил, имам ШафигӀил. Цинги гъолъул дин цо буго, мазгьаб ункъо бугойила абураб вопросги тӀахьазда хъван букӀуна, гъодин щай гъо бугебила абураб вопросго мекъаб бугилаха. Диналъул тушбабаца лъураб вопрос бугила гьеб. Гьеб асхӀабзабазулги, табигӀиназулги, гӀалимзабазулги букӀараб вопрос гурила гьеб. Гьелъие мисалги бачунеб буго, мисалалъе босун, цо ханас абунахъа, цо ункъо инженерги ахӀун ханас абулеб буго ункъасдего, нужеца бай рукъ, гьеб рукъалда букӀинабе нужеца цо гордоги цо нуцӀаги. Гьанчи ункъавго рахъ-рахъалъе ун хал-шал гьабидал, цоясул рукъ базе бакӀ битӀараб батана, цоясул мегӀер батана, цояс цинги цо гохӀ що битӀизабун базе ккезе батана, цо вугеб бакӀ квачараб батана, гьедин батӀа-батӀа бакӀалъха. Мисалалъе босун, гъов ханас абура амру, цо гордоги цо нуцӀаги. Гъоз цинги щияс заманалъухъ балагьун, бакӀалъухъ балагьун, аслу хисизе течӀогон, амруялса къватӀире лъугьинчӀогон, жедеего рекъараб хӀалда. Цояс гордо гьитӀинабун, цояс кӀодо абун, цояс бакъ тӀерхьудехун лъун, цояс бакъ баккудехун лъун, гьадлан ункъасго рукъзалги ран, цинги гъол рукъзал ахиралда хӀалтӀизе дават гьабизе ханасухъе рачӀиндал, ханас къабулги гьарун сахазе баркала кьун вуха, битӀунав вугилан мун. Гьеле гьединаб мисал бугила алъулги. Къуръан-хӀадисалда жаниб бугеб жо, гьал мазгьабалъул имамзабаца жедерго гӀакълуялдалъун, цинги жедерго гӀелму щвараб бакӀалдасан гъобаса къватӀибеги бахъун, нилъее нухлъун, мазгьаблъун абун буго. Цинги бокьа-бокьарав чи мужтагьидлъунги вукӀунаро, гьеле гьев ункъавго имам, гьел руго хӀакъикъиял мужтагьидзаби. Къуръан-хӀадисалдаса къватӀибе араб жо гьез гьабунги гьечӀо, салат-салам лъеяв аварагас малъухъе гьеб диналъул ахӀкамал нилъехъе рахъунги руго. Цинги нилъер ихтияр буго бокьарав чиясул гьеб ункъалъуго цо мазгьаб кквезе. Цинги чӀахӀиял, жалгоги дорахъа ун гӀелмуялъе рахаралха, цинги хӀакъикъаталда рекӀехъе Къуръанги лъалел, хӀадисалги лъалел гьединал гӀалимзабиги рукӀана гьеб мазгьабазда нахърилълъун. Жакъа къоялъ цинги цо-цо гӀолохъабаца абила, цинги телефоналсан, рухӀ гьечӀеб телефоналда жанире тун цӀалдун, цинги щивайил лъаларев чиясухъ балагьун. Гъовасан берцин кӀалъалав вугилан цоясул сипат-сураталъухъ балагьун, гъозухъ гӀенеккун, мазгьаб къварагӀунарила абурила гьел харбал, гьеб жо мекъаб жо буго. Нилъер умумуцаги букӀана мазгьаб ккун, нилъеде щвезегӀан. Нилъедаги тӀадаб буго гьеб ункъабго мазгьабалъул цояб кквезе. Гьеб кквечӀев чи мекъса ккола. Гьеле гьеб исламалъул фикъиялъул рахъалъан нилъер мазгьабалъул имамзаби ункъо руго. Цинги нилъер нилъ нахърилълъун вугев имам, Нилъерго имамасулги бицина, имам аш-ШафигӀи вуго МухӀаммадил вас Идрис. Гьев гьавуна 150 абилеб гьижрияб соналъ, гьале жакъасеб лъугьа-бахъинал ккола ругеб Гъазаялда, Палестиналда. Цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ункъабилев эменги гьазул род цоцалъе жобалаха ГӀабдуманафида. Гьедин аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, родгун гьасул родги жобала. Гьединав кӀудияв бергьарав гӀалимчи вукӀана нилъер мазгьабалъул имам, имам ШафигӀи. Гьесул хӀакъалъулъ тарихалда ругел лъугьа-бахъиналги рицина дагьал, гьесул нилъеда лъазе кинав чи гьев вукӀарав. 7 сон гӀараб мехалъ гьесда рекӀехъе Къуръан лъан буго. 7 сон гӀараб мехалъ. Нилъеца 7 сон гӀараб мехалъ, жеги ургъулаин гьанире летний лагералде лъимал кьелада кьелароданха. Цо-цояца кьезеги кьоларо. 15 сон бараб мехалъ Маккаялда муфтияс гьесие фатваби кьезе ихтияр кьун буго. 15 сон барав чи. 9 къоялда жаниб Анас бин Маликил МуватӀа абураб хӀадисазул тӀехь рекӀехъеги лъазабунцин, цинги гъосде аскӀовеги ун, гъосда цебе тӀехь цӀалун буго гъос. Цинги гьесул гӀадат букӀанила имам ШафигӀиясул, гьаб сордо гьес бикьулайнила лъабиде. Цо бутӀа гӀелмуялъе биччалайнила гьес, кӀиабилеб бутӀа гӀибадаталъе, лъабабилеб бутӀа макьуялъе биччалайнила. Цинги гьесул хӀакъалъулъ хъваралъуб букӀуна гьес, къода жаниб цо нухалъ Къуръан тӀубан цӀалун лъугьиналанила какилъ, АлхӀамалда хадуб сура цӀалун. Рамазан моцӀалъ гьеб Къуръан гьес кӀиго нухалъ цӀаланила къода жаниб. Нилъер гьадин пикру гьабуна, хъа ботӀрониб гьиницин унароха, кин гьадинав жо букӀунилан. Гьеле гьединав чи вукӀанив. 60 нухалъ Къуръан цӀалана гъос Рамазан моцӀалъ. Цоги жо бицинчӀогон, гьеле гьединав кӀудияв бергьарав, цинги гӀемерал гӀалимзабаца абула, салат-салам лъеяв аварагасул хӀадис, гьасде ишара гьабураб хӀадисги бугилан. Цинги гьижрияб 204-абилеб соналъ хвана гьев, 54 сонги бан, Ражаб моцӀалъул 30-абилеб числоялъ. Вукъунги Египеталда вуго. Цинги гьеле гьединав бергьарав гӀалимчи нилъер имам ШафигӀиясул рагӀаби руго, гьале гьаб гӀелмуха, кинабниги гӀелму ралъад батани, гьеле гьеб ралъдал рагӀалде щванила жив. Ралъдалъ жинца жеги хӀетӀе лъечӀила абураб. Цинги жакъа къоялъ мазгьабги къварагӀунарила, имамзабиги къварагӀунарила абулев чияс пикру гьабеха гьале гьадинав нилъер мазгьабалъул имамасул рагӀабазул. Гьанчи иманалъул бицани, гъоб хӀадисалда Жабраил малаикас ислам цӀехана, ислам бицана. Гьеб нилъеца фикъиялъул рахъ бицанаха. Ункъавго имамги вуго, нилъер имам, имам ШафигӀиги вуго. Гьанчи иманалъул рахъалъул хал гьабуни, иман буго рекӀелъ букӀунеб жо. РакӀалъ иман лъей, Аллагьасда божи, малаикзабазда божи, Аллагьас аварагзабахъе рещтӀарал тӀухьдузда божи, жалго аварагзабазда божи, ахир къиямасеб къоялда цинги гъолъул хӀакъалъулъ рачӀарал аятал, хӀадисазда божи, гьединго Аллагьасул къадаралда божигиха. ЛъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, Аллагьасул рахъалъан гьеб букӀин. Цинги гьаб рахъалде абула гӀакъидайилан, вероубеждение. Гьалъулги руго имамзаби. Гьалъул имам нилъер Дагъистаналъул агьлу, нилъ нахърилълъунев вуго имам Ал-Ашгьари. Цинги гьасул хӀакъалъулъ дагьаб бицина, гьаб гӀакъидаялъул рахъ, гьаб гӀалимзабаца абула, гьаб бугила кьучӀ, гьаб гӀакъидаялъулъ мекъса ккани, фикъияб рахъалъ кигӀан цеве чи кканиги, гъосул диналъулъ жагъаллъи букӀуна. Цинги хӀакъикъияб хӀалалда гъов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, божун вукӀараб хӀалалда авараг, асхӀабзаби, цинги табигӀинал гъоз иман лъун букӀараб хӀалалда лагъадин иман лъезе ккола нилъецаги. Аллагьасе чӀезе тӀадал сифаталги чӀезарун, нахъчӀварал сифатал нахъеги гьарун, гьагъадилан. Гьав Абул-ХӀасан ГӀали ал-Ашари, ИсмагӀилил вас ГӀалиха, гьав вукӀана тӀоцеве гъол мугӀтазилитазул гъозул течениялда вукӀана. Асул вакьад вукӀана Абу ГӀали ал-Жубаи. Цинги гъосда нахъ вилълъун, гъозул гъоб течениялда рукӀана, гъозул гӀакъидаялъул дагьаб жагъаллъи буго. Цинги гъозул гӀакъида нилъеца къабул гьабуларо. Гьасда цо чанго нухалъ Рамазан моцӀалъ салат-салам лъеяв авараг вихьула макьилъ, дуца хӀакъикъат загьирги гьабе, гӀадамаде бацӀцӀадаб гӀакъидаги малъун гьеб цӀунейилан. Лъабго-ункъо нухалъ тӀатӀалаго вихьун, гьасул жиндиргоги рукӀуна цинги суалал гьав Абу ГӀали ал-Жубаиясде, гъос чанцӀул суал кьуниги, гъос нахъ чӀван, цинги дуе кколарила абун жаваб щвечӀогун гьадинал кӀиракӀи давам кӀуна гъо. Цинги гьас цо къоялъ бакӀарун жамагӀатгун вахъун цевегун, киназдего абула жинца гьел мугӀтазилитазул, гьезда инкарги гьабун, жив уже гьездасан гурилан. Гьас цинги гӀуцӀана цӀияб гӀакъида, цӀиябилан абуни букӀараб гӀакъида цӀи гьабуна гьас. ГӀадамаца гъоркье тӀаде жал жоран букӀараб гьас къачӀазеги къачӀан загьир гьабуна. Гьединаб битӀараб гӀакъида гьас гӀадамаде малъана, гьедин гьаб гӀелмуялъул агьлуялда гъорлъ гӀалимзабаца цӀакъ кӀодо гьавулев гьединав гӀалимчи вуго. Гьединго матуридияв имам. Гьазулги буго гӀакъида, гьаб нилъер гӀакъидалдаго релълъараб кӀиябго гӀакъида агьлу-сунна вал жамагӀалъул гӀакъида буго. Гьаб нилъеда лъазе ккола нилъерго фикъиялъул рахъалъан нилъерго имам, имам ШафигӀи вугеб лъалеб гӀадилан, гьале нилъерго гӀакъидаялъул рахъалъ имам, гьавги нилъеда лъазе ккола. Гьасул биография кинабго жо лъазе ккола нилъеда, гьасул гӀакъидаги гьалъул хъварал тӀахьалги, кин нилъеца Аллагьасда иман лъелеб. Гьебги гъоб хӀадисалда абураб, Жабраил малаикас малъараб къагӀидаялда нилъеца бицанаха иман щибали. Гьанчи ихсан. Ихсан букӀана гъоба нилъеца бицун, гьеб буго Аллагьасде дуца лагълъи гьабе, Аллагь дуда вихьулев гӀадлан. Аллагь дуда вихьичӀониги, хӀакълъунго Аллагьасда мун вихьулелъул. Гьеле гьединаб гьеб букӀуна рекӀел хӀал, цинги инсанасул состояниеха. Гьеле гьеб состояниялде инсан вачунеб нух тӀарикъат буго. ГӀалимзабаца абула, гьеле гьеб тӀарикъаталъ вачуна гьев чи гьеле гьеб состояниялде. Аллагьасукьа хӀакъикъияб хӀалда Аллагь вукӀиналдаги божун, Аллагьасукьа нечон хӀинкъун гӀибадат гьабиялде. Цинги гьел тӀарикъаталги батӀа-батӀал руго, жакъа къоялъ нилъеде лъалел, цинги машгьурал руго накъшбандияб, къадирияб, шазалияб, цинги жакъа къоялъги нилъер гьаниб Дагъистаналда хӀалтӀулаги бугеб накъшбандияб, шазалияб буго, гьелъул шайихзабиги руго. Гьеле гьеб накъшбандиялъул бицина нилъеца, накъшбандиялъул щай бицунебали абунахъа, нилъер имам, имам Шамил, гьевги накъшбандияб тӀарикъаталда вукӀана, гьеб тӀарикъаталъул цинги устарлъунги вукӀана гьев. Гьелъул бицина нилъеца, гьелъул накъшбандияв тӀарикъаталъул имам вугоха Хаваджа Шагь Багьауддин Накъшбанд. Гьев гьавуна Бухаралда аскӀоб бугеб Къасру Гьиндуван абураб росулъ 718-абилеб соналъ. Гьев вукӀана имам Абу ХӀанифал мазгьабалда вугев чи живго. Фикъиялъул рахъалъ гьев мазгьабалда вукӀана, цинги тӀарикъаталъул, накъшбандияв тӀарикъаталъул имам вукӀана. Гьедилан нилъехъе цӀи гьабун, гьесги тӀарикъаталъ нух къачӀана. Цинги гъоб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, заманалда отдельно гъоб фикъи щай букӀинчӀеб, цинги гӀакъида щай букӀинчӀеб, цинги тӀарикъатилан отдельно, цинги хӀадис гӀелму отдельно, гъоб щай букӀинчӀеб абунахъа, гьелъие цо мисал буго, гьитӀинабго мисал. Мисалалъе босун, бачӀун цо бакӀалъе бетон заливать гьабунахъа, гъолде абула бетонилаха, къвакӀараб бетон. Гьанчи цо-цоккун гъолб разбирать гьабизе кканахъа, гъолда жаниб букӀуна щебень букӀуна, песок букӀуна, цемент букӀуна, лъим букӀуна. Гьеле гьединаб къвакӀараб щулияб букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, асхӀабзабазул заманалдаги, табигӀинаб заманалдаги дин. Цинги гъортлъан дорасан гьанисан тушбабаца гъортлъи жо-жобан, гъов махӀцинабизе башлагьана, дагь-дагьккун. ТӀаде нужеда лъала, жидецаго ургъун хӀадисал тушбабаца чанги жорана, цинги гьоркьор харбал гьарун, гӀемераб батӀа-батӀаяб жо гьабун гьаб дину исламалъеха тӀагӀинабизелан, тӀагӀинабизе кӀвечӀо, кӀвезе гьечӀо. Гьедилан гъоз цинги гъоб дину ислам гъортлъан махӀцинабизе башлагьидал, щияб направлениялда цо-цо направлениеги ккун гъолъул имамзаби рахъана. Гъоз гъоба гъортлъа извлекатьги абун, гьале гьаб буго фикъи, гьаб буго гӀакъида, гьаб буго ихсаналъул нух, ракӀбацӀцӀадаби, гьаб буго Къуръаналъул нух, цинги Къуръаналъул тафсир букӀа, цинги хӀадисазул, цинги тарихалъул гьадилан бикь-бикьун, гӀадамал къосинаредухъ гъоз къачӀана гъоб. Нилъеда лъазеха нилъеца саб изучить гьабизе. Нилъ гъоб заманалда рукӀинчӀелъул имамзабаца цӀунун нилъехъе щвана гьеб. Гъоб заманалда букӀараб жо буго гъоб, заман бихьун, цинги бакӀ бихьун, хӀажат бихьун, имамзабаца гъолъие гъолъул агьлулъун ругел чагӀаца нилъехъе къачӀан, нилъеда лъазе гъодлан бачӀана гъоб. Цинги гьаб жакъа бициналъул гӀиллаги буго гӀемер чияс бицунаги букӀана, ракӀараралъуб бицунгиха, гӀемер чи вугила нилъер гӀолохъабазул жакъа къоялъ телефонада жанисан гӀелмуги босун, телефоналсан щибали лъалареб сайтаде лъун, цинги гъора гурони рихьичӀел гъол чагӀахъ гӀенеккун, цинги мекъа-мекъаб жо бицине лъун, жедерго эрга щвечӀеб бакӀалъе щун, мисалалъе босун, алфавиталъул, гӀараб алфавиталда ункъо зе буква буго, щиялъул батӀа произношениеги буго. Гьеле гьебцин лъаларев чи гъове гӀакъидалде дове, цинги тафсираде, гъове дове гьес гьарун ккечӀелъуве гъоб щиб абун гьедин къосунаргила гӀолохъабилан. Гъоздаги бичӀчӀинеха, гьале гьадилан тӀокӀкӀараб, цинги лъин гӀадилан расги жаваб гьечӀеб жоги гьечӀо, бокьараб жоялъул жавабги буго. Цинги гьанир нилъер имамас росулъ гьечӀеб мехалъ щияб рузман къоялъ балагьулан дунги видеобахъ щияб дарсал рукӀа, вагӀзаялда рукӀа, гьаб кинабго жо бичун кьун буго гьеле, ютубалда жанир видеоби руго нилъерго имамасул гьарурал вагӀзаби, гӀакъидаялъул букӀа, фикъиялъул букӀа, тӀарикъаталъул букӀа, тарихалъул букӀа, гъосал жигьадазул букӀа, кинабниги жо бичун кьун бугоха, бичӀчӀинедухъ. Гъол телефонада гӀенеккулел ругони, нилъерго имамасухъ, цинги нилъерго лъалел чагӀахъ, нилъедаго чӀаго рихьарал, цинги щивулев чи лъалев, гьединахъаги гӀенеккун, дин нилъецаго босулеб бакӀ лъазе кколаха нилъеда. Гьеле гьеб нияталда бицараб буго гьаб жакъа, цинги гьалъул чӀахӀияцаги гьалде кӀварабизе ккола, лъимал лъихъда балагьун руго, сунхъда гӀенеккун ругодан, гьал чӀахӀияцаги гӀемер кӀвар кьола гьечӀо гьалдеха. Цинги гӀолохъабазда хадуб дагьаб хал кквезе ккола битӀараб нухде гьел ккезаризе. Метер къиямасеб къоялъ Аллагьасда цере чӀараб мехалъ, цинги гьадагӀан санагӀалъабиги ругеб мехалъ нилъее битӀараб хӀакъикъияб нух лъазабизе, нилъеда жаваб кьезе кӀвезе гьечӀо Аллагьасда цебе, нилъер лъимал, нилъер диналъул вацал мекъса ккани. Аллагьас гьале бицаралда гӀамал гьабизе бищун тӀоцебе диеги тавфикъ кьеги, хадуб нужееги тавфикъ кьеги Аллагьас. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.